Ok, mi ta bai ripitiele, so tur lo ku mi ta graba. Pero laga nos tin un palabra di orashon promé. Tur ruman ku ke dirigí nos den orashon? Ruman ku kindly guia nos den orashon? Amen. Ok, los di nou. Tata Santu, Tata di amor, Señor awe nochi nos ta gradisibo inmensamente pa bida. Pasobra bida ta di bo, Señor. Tur kos ta di bo, Señor. Pero bo a konfia nos ku esakinan, i laga nos por tuma esakinan na serio, Señor, pa biba, Señor, di akuerdo ku bo boluntat, Tata. Tata, awe nochi, Señor, pa trese nos ruman Steven, Señor, ku un parti ku a keda atras, Señor. Ta kuné, Señor, pone palabra riba su boka pa no papia nada di su mes, Señor. Skondé tras di bo krus pa nan por mira abo atraves di dje awenochi, Señor. Laga kada palabra por kai den kurason. Laga kada kurason por retené loke ta bon pa nan bida spiritual, pa nan por krese den esaki, pa nan fe por oumentá solamente den abo, Señor. Danki awenochi, Señor, nos ta pidi guia di bo Spiritu Santu, Señor, no di nos, pero esun di abo. Laga e por penetrá den tur di nos kurason e nochi, i asina e palabra por bira karni den nos bidanan, Señor. Tur esaki e nochi mi ta pidi Bo, no pasobra nos meresé nada, Señor, pero ku pordon di nos kada un su falta, nos ta pidi, nos ta roga den e dushi nomber poderoso kual ta Bo úniko Yu, Kristu Hesus. Amèn i amèn. Danki, Señor. Yes, danki Admira p'e orashon. Beterskap, bo mesa. Un bia ta pasa bai, no preocupa. Asina tambe pa tur otro rumannan tambe cu tin e kibrante di salú. Ok, mi sa, mi stem a drecha basta rumannan pa scuchele. Basta hende te mi por a canta un tiki awe. Pero nos tei. Bueno, dus esaki ta e tema cu a keda atras. Ok, dus e pregunta ku a wòrdu lansá fo'i den e lèsnan eigenlijk ku tabata tini den siman en kuanto anto e buki Adulterio y Divorcio, anto e un hende a lansa e pregunta, ok, si mi kasá ta wak pornografia mi por divorsi'el? Komo ku Beibel ta bisa den Mateo sinku Kaminda Hesus ta bisa, Esun ku wak un muhé i dese'é ya kaba kometé adulterio kuné den su kurason. Anto e ora e persona a hasi e pregunta, Ok, e ora ei por divorsi'é? E ora ei mi esposo basá ariba e reda ei pasobra el a wak e muhé i den su konsepto el a dese'é tambe. Dus e ora ei Si e ta un reda anto pa divorcio, anto tin ta bai un tiki mas aleu, nan ta bisa ok, ma yega topele eigenlijk su so cu su so bezig, basa riba e video of e revista cu e tabata tin su dilanti, anto si Jesus ta duna reda pa divorcio, nos ta bai studia hunto awenochi si esey ta un reda suficiente. Ok, la mi wak e personanan ku ta bisa ku nan ta kere ku e por ta un reino. Nan nos wak. Ki rumannan ta pensa? Ken ta kere ta un rei di awe basá riba Mateo sinku, 27 te ku 28? Ta un rei di rumannan ta kere òf otro ta bisa ami si no ta mir'é komo rei di Huntu nos ta bai sali afó kiko Dios su palabra ta siña. Papia ku mi awenochi. Awenochi no ta Steven ta bai prediká, sino awenochi nos ta bai studia huntu. Esei ta e dushi di awenochi. Papia ku mi, ki ruman ta pensa? Ki ruman ta kere? Mi ta kere ta un rei den pasobra si mi lesa, ay sorry mi ruman, sorry, sorry. Ami ta kere ta un rei den e ta no pa divorcia si. Ok. No pa divorcia si, pasobra si mi lesa ta bisa, ami ta bisa boso ku ken ku wak un muhé pa desea ya kaba el a komete adulterio kuné den su kurason. Ok, ok. Dus Harry, pa mi komunidad mira bon, dus abo ta bisa e no ta un reden. Pa divorcia si. Ok. Pa divorcia. Ami ta duidelijk. Pa Ok. divorcia. Ok, tremendo, tremendo. Ok, danki. Jennifer, mira su man. Mira, mi ta bisa meskos, of mi bisa mi ta asertá ku e no ta un reden pa divorsio, pa motibu ku bo no sa kiko ta gande den e mente di e hende. Pasobra pa mi sinta, ami ta plaatsen even terug, hè, pa mi sinta wak un porno i masturbá, mi bisa, si ta otro hende mi ke mes, mi ta sali bai buska afó. Mi ta sinta na kas wak riba televishon. Dus e hende aki por tin un malesa, algo aangeleerd gedrag of algo ku keda pega den jeugd, kualke trauma ku tin ku verwerk. Anto p'esei mi no ta komo divorsio. Anto ademas e adulterio a wòrdu kometé, manera versíkulo ta bisa, den su kurason i no buta kele na akshon. Anto ku parti aki ta Dios bo ta bai kuné. Dus ainda no ta pa e persona of e individuo ku ta kasá kuné un reden pa divorsio p'e. Sí. Ok, nos tin jullie dos persona ku ta bisa e no ta un reden. Ok, laat me skucha ken mas tin mesun pensamentu òf otro pensamentu. Sinti bo liber awe nochi pa duna bo pensamentu. Tur ta bon. Huntu nos ta bai bale. No tene miedu. Nos tur por habri nos mic. Mic no ta di lock. Dus un pa un. Manda un tiki miedu anto. Ok, mira, mira. Bon nochi. Milarca, ok. Nos bisa bon, toch? Sí. Ok. Felis nochi. Felis nochi. Ami si ta kere pasobra. E palabra ta bisa, toch? Si e mira hende, si e mira un hende kaba, deseá den su mente, ya el a kometé piká. O e ta sinta den mi kas, òf den nos kas, anto e ta bezig ta hasiendo kos, òf mi yega i ta hasi kos. Pa ami, ya ta hopi falta rèspèt. B'a bai hopi mas leu ku djis mira so, b'a hasié tambe. Unda asina e pregunta tabata ta, toch? Sí. E pregunta ta ku ora e asina asina, nee. Basá riba Beibel, e un motibu pa di, un reden pa divorsio. Ke men, laat me pone asina, tin mas duidelijk. No riba e, laten we bisa asina, no ku, laten we bisa ku abo ke, pero Beibel ta dun'é komo un reden pa divorsio. Esei ta e pregunta. Ah, ok, no, eu si mi ta bisa no, so Beibel no ta bisa presisamente asina. Ok, danki. Bo ta bisa si bo kometé adulterio, toch? Sí, korekto. Sí. Sorry, ma komo mi pregunta mas. Ah, ok. No, no ta nada, no ta nada. Tremendo. Tin un mas ei, habri mic, mi ke sa nèt hoy. Alba, no? Ok, Alba. Sí? Ah, bon nochi, broeder Steven. Nochi, Erwan. Ja. Ja, e ta, ami ta haña hopi moeilijk. Si e persona ta mirando sorto kos, nee, si ta mi kasá. Ja, pa e kore divorsiá pa e kos, ta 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 kasi henter mundu lo bai divorsiá. Dus e ta difísil sí pa kore bai divorsiá. Dus mi ta haña ku e kos mi no ta haña ku bo tin ku bai divorsiá mesora. Mester bai sí, bai papia, mester bai segun psikólogo, buska Dios, mi no sa kiko, pero mester resolvé e problema ei manera hermana Jennifer a bisa, tin un kos di persona ku a keda hang òf ku el a siña òf mi sa kiko, mester resolvé e problema ei. E kern di e problema mester resolvé. Resolvé. Esei ta loke ami ta pensa. Ok, sí, yes, danki. Tremendo. Tin mas? Tin mas persona? Carla. Carla. Carla sera mic back. Ok. Bon. Awor nos ta bai wak e teksto, mi ruman. Wak e teksto huntu. Nos ta bai wak e persona ja, tin hende bisa sí, no, e ta eigenlijk un reden, dus ami si ta divorsiá, pasobra ja. E no mester hasi, algun ta bisa, eh. Pero laga nos ban wak ki ora ei awenochi. Nos ta bai partié den dos, tin un ruman ku ke resa 27 te 29, mi ta resa 30 òf un otro ruman ke resa 30 te 32. Mi por a resa? Sí, dale bai. E palabra ta bisa, Boso a tende ku a wòrdu bisá, No kometé adulterio. Ma ami ta bisa boso ku ken ku wak un muhé pa dese'é, ya kaba el a kometé adulterio, el a kometé adulterio kuné den su kurason. I si boso wowo drechi hasi boso trompeká, sak'é tira afó, pasobra ta mihó pa bo ku un di e miembronan di bo kurpa bai pèrdí i no henter bo kurpa wòrdu tirá den fièrnu. Amèn. Amèn. Danki. Tin un otro ruman ku resa 30 te 32? Mi ta res'é. Ok. I e ta bisa, I si bo man drechi hasi bo trompeká, Kap'e tir'é afó, pasobra ta mehó pa bo pa bo ku un di e miembronan di bo kurpa bai pèrdí i no henter bo kurpa wòrdu tirá den fièrnu. Tambe a wòrdu bisá, Ken ku ken ku divorsiá su esposo lag'é, e lèternan aki no, un momento, na mi a bia grandi. Lag'é dun'é un karta di di divorsio. Ma ami ta bisa boso ku ken ku divorsiá su Ai no yu. No bai awo. Ai no. Ya, awo mas si e grandi mi por mira tur e lèternan anto ke bira mas chikí tampoko. Ai, ya. Teresa. Sí, rese no, hermana Carla. Ma ami ta bisa boso ku ken ku divorsiá su esposa, si no ta pa motibu di inmoralidat, ta hasi e muhé kometé alduterio, i ken ku kasa ku un muhé divorsiá ta kometé alduterio. Ey, tremendo! Bueno, nos a keda nos tin algun informashon ku Hesus a duna, splikashon. Basá riba preguntanan ku a wòrdu hasi na dje, òf un pregunta ku a wòrdu hasi na dje, anto e ora ei Hesus a duna por kontesta, 27 te 29, despues el a sigui kontinuá bisando 30 te 32. Ok, nos ta bai analis'é huntu awe, pasobra ya nos tin un grupo ku ta kere ku Sí, bo por divorsiá di un reden, anto bo tin un otro grupo ku ta bisa no, e no ta un reden. Ok, p'esei awe nos tin di analis'é huntu, anto ora mi tin ku kue Mateo diesnuebe huntu kuné, pa e ora ei, sí, mi tin ku kue Mateo diesnuebe, pa huntu nos por wak kiko mas e ta sigui bisa nos. Orait, ken por lesa nos a bai partiel e? Ken ke resa un te ku tres, un hende kuater te ku ocho, un nuebe te. Mi ta resa. Ok, dal bai. E ta bisa, I a sosodé ku ora Hesus a kaba di papia e palabra aki, el a sali bai for di Galilea i a yega na e region di Huda, na e otro banda di Jordan. Na e otro banda di Jordan, dos multitut grandi tabata siguié, i e tabata kura kura nan ayanan. I algun fariseo a bin serka dje pa pon'é na prueba, bisando, Lei ta permití pa un hòmber divorsiá su esposa pa kualker motibu? Pregunta. Pregunta ta, 4 ku 8, ken ta lesa? Ami, ruman. Ok, lo hasi numa. Ok. I el a kontestá i a bisa, Boso no a lesa ku esun ku a krea hende for di prinsipio a traha nan hòmber i muhé? I a bisa, Pa e motibu aki un hòmber lo bandoná su tata i mama i lo uni ku su esposa, i nan dos lo bira un karni? Asina anto, nan no ta dos mas, sino un karni. P'esei loke Dios a uni, no laga ningun hende separá. Nan a bis'é, Pakiko anto Moises a ordená pa dun'é un karta di divorsio i pa mand'é bai? El a bisa nan, Pa motibu di e duresa di boso kurason, Moises a permití boso divorsiá boso esposanan, ma for di prinsipio no tabata asina. Ey, tremendo! Nuebe te ku djesun. Mi ta res'é. Ya. I mi ta bisa boso, ken ku divorsiá su esposa, si no ta pa motibu di inmoralidat seksual i kasa ku otro muhé, ta kometé adulterio. E disipelnan a bis'é, Si ta asina aki e relashon di un hòmber ta ku su esposa, anto ta mihó pa no kasa. Ma el a bisa nan, No ta tur hende por aseptá e palabra aki, ma solamente esnan na kendenan el a wòrdu duná. Te na kuantu mi debe lesa? No, e ta bon. E ta bon. Oh. Ok, tremendo. Dus awor nos tin Mateo 5, Mateo 19. Dus tur dos ta riba e mesun tópiko, ok, pero kada un ta duna, sí, un mas splikashon, e ta amplia riba dje. Dus awor nos tin e, e parti kompleto. Kaminda Hesus ta bisa, ok, esun ku wak e deseá ya kaba ku kere kuné den su kurason. Despues e ta switch bisando ku si un hende kasa ku un muhé ku a divorsiá si no ta pa motibu inmoralidat, e esun ku kasa kuné ta kometé adulterio, e ta den un relashon di adulterio. Despues Hesus ta sigui bisa den Mateo diesnuebe tambe E mesun kos eigenlijk i el a splika aserka di kon e pregunta ta pa kualkier motibu lei ta permití divorsiá? Anto Hesus a bisa ku no, eigenlijk na prinsipio no tabata asina, ok, pero ta motibu di duresa di kurason Moises a permití karta di divorsio, pero for di prinsipio no tabata asina. Ok, dus um, nos tin informacion, pero nos ta bay kibr'é chiki chiki. Um, dan nos cuminsa wak aki nan. Nos cuminsa wak aki nan. Bo pone un blok aki nan. Anto yori mi ta kere nos bay hacié mas fácil ainda. Comprende. Ok, nos ta mira, nos saca potrea di e Bijbel Santo uh, di mi. Mi ta kere nos tur ku tin Bijbel Santo ta mira e mesun kos den dje. Ok, esei ta Mateo 5, mi a saka su potret. Anto, bo ta mira den Mateo 5, bo tin dos blokki, no ta bèrdat? Bo ta mira un blokki, 27 te ku 30, tin su kòp ku yama adulterio. Anto bo tin 31 te ku 32, bo tin e kòp ku yama divorsio. Ok, dus Hesus ta touch un parti den e blòk di adulterio, Anto den e bloki divorcio e ta touch un otro parti. Anto yo rei, mi pregunta awe nochi ta, si nos wak e asina, con manera ta ariba e potret of den Bijbel, um, dicon nos ta kere ta parti den dos? E tin un razon of e no tin un razon? Ami, Sí. Ami ta, ah, sí, ami ta kere ku e, e ta wòrdu partí pa motibu ku e tin dos, dos, um, bo por pega nan dos na otro, pero bo, bo tin ku wak nan tambe individual. Ok. Anto, den, den, den um, um, e individualidad bo tin kuminsá na wak ku esun ta adulterio, ku ok, e persona a kometé adulterio. Ok, awor e, komo, e persona a kometé adulterio, anto awor nos un bon wak. E, adult, e hecho ku el a kometé adulterio ei, Ta motibu pa diborsio si òf no? Anto esei, esei nos tin ku bai saka for na e di dos parti. Ok, ok. Bon punto. Tin un persona mas ta mira, eh, ta por bisa di kon nos ta kere Bijbel a, a, a kue pone den dos blok apart, siendo ku e ta papiando di e meun pida kos bien abou. Ok. E Bijbel a partiele den dos, pasobra e promé ku ta o ku Hesus ta bisando akinanan kiko ta adulterio, pero tambe e ta mustra konsekuensha di divorsio. Kiko ta divorsio? Anto e parti di adulterio ta e úniko motibu anto e ora ei pa bo hasi pa bo pa bo divorsiá. Pero e divorsio ku bo ta divorsiá ei tambe tin un konsekuensia den dje. Pasobra si e kada e persona divorsiá anto e bolbe kasa ku otro hende, e ta hasi ku otro hende tambe ta kometé adulterio. Dus ta dos banda di adulterio tin akinanan. Esun promé ta mustra ku bo wak e muhé so den momento e bo a kometé adulterio, pero e otro ta mustra tambe ku bo divorsiá ku no ta pa motibu den motibu aki bo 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 ta hasi ku e persona ku bo kasa kuné tambe ta kometé adulterio. Dus e ta dos reden, dos konsekuensha pa motibu di e piká aki. Si e wòrdu ataká for robes. Mi bisa asina anto. Ok, ok. Ke mas? Ke mas? Dos blòk. Tin un rason dikon. Dos blòk. Tin un persona mas ku kier duna komentario? Ei ke mi a lubidá, mi a laga kos skibí den banda. Mester a sigui. Ok. Nos ta bai Bo plui. bisa algu? Sí, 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 dal bai. Loke ku mi ke bisa ta, no, e e e versíkulonan aki mi tambe a resa nan, nos a resa nan awor, pero e kos aki ta komo e bèrdat, e bèrdat ku loke ta wòrdu papiá, pero awor manera nos tur sa den nos iglesianan tin tantu hende a divorsiá i a kasa bèk di nobo, pero wak, nan no tabata sa. Ami ta puntra mi mes, nan ta biba den adulterio mane ke palabra ke a papia? Kòrda bon, si bo no sa, anto ya, abo ke ba kasa kaba, bo ta biba den adulterio, pasobra ta pregunta riba pregunta, pero ami, ami tin masha problema me ke koki, mi sa dikon. Pero esei mi kier a bisa, pasobra ya, ami ta mir'é, e ta sierto si, so palabra di Dios nunka ta faya, Pero awo ami a faya mo di bisa anto mi ta den caba. Mi no tawata sa. Mi ta bibando den adulterio? Ahan. Esei mi ke sa. Si, si, si. Bon pregunta, bon pregunta. Bon, nos ta bay, nos ta bay, nos ta bay contest'é awe mes. Pero permití mi, permití nos deal ke pidi aki promé. I nos ta bin. Kòrda mi souiso si bo mira ku e kon ta sera, kon ta bin dilanti. Kòrda mi. Bon, Carla? Nos ta bira riba dje. Ta bon, ta bon. Sí, bon pregunta ta, sigur, sigur. Ok, biniendo bek. Dus, laga wak si tin un hende mas o dos hende mas promé ku mi bai riba dje. Sí? Tin un mas ke bisa dikon e ta di splits den dos? Adulterio promé, kaba divorsio, dikon no di plak na otro, siendo ku nan ta papia meun ko. Sí, no hende? Ok. Bueno. Ora bo lesa bai abou, manera nos a lesa bai huntu, nos a mira e ta e ta kuminsá na papia di e adulterio, anto kana bai abou sigui drenta divorsio. Ok? Papiando di e mesun kos komo rede, pasobra adulterio nos sabi ku ta e úniko rede ku a permití, a bis'é asina di manera Hesus a bis'é, a permití divorsio. Overspel, door overspel is scheiding Juist. Ke men di. gekomen. Juist. Overspel. Ja. Dus, Miki, sí. Anto, dus sí, Dios a permití divorcio, no? Pero no, no ku Dios ta ke nunka, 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 nunka pa hende divorsiá. Sí, no ta parti di e plan, pasobra matrimonio ta un kos ku ta pa semper, òf ta supose ta pa semper. Ok, e mundu i i i piká eigenlijk a pone ku hende a a separá for e otro. Pero ok, e punto ta awe nochi, si nos wak na e banda links ku mi a but'el, e promé blòki aki, ki Hesus ta dil kuné? E ta dil ku e rais. Sí, e ta Kual dil. ta e ta kuminsá den mente. Juist. Adulterio ta kuminsá den mente. Juist, teki. Mi ta kere ora ke bira den práktika einan e problema ta bira mas dif mas moeilijk. Ja, ja. Si amo a komprondé anto. Sorry ku mi a papia tusendor di Steven. No, bo a komprendé bon bon. Bo a komprendé bon bon. So a tende bis'é. E di, Ma ami ta bisa boso, ken ku wak un muhé pa dese'é, ya kaba el a kometé adulterio kuné den su kurason. Ke me akinan e hende, òf den e kaso aki e hende hòmber, no a hasi un akto. Ta mir'é? Pero el a simplemente wak e, no wak di gewoon wak, pasobra nos tur ta wak, nos tur tin wowo, ok? Dus esei no ta problema. Pero e punto ta ora bo wak pa dese'é. Wak pa deseá ta otro kos, bo ta keda kontempl'é, bo ta keda wak-e, bo ta keda e e mara mi pon-ñe òf e e ora mi a ñe, esei ta deseá no. Bo ta bo ta keda wak wak bai, maginá bai. Anto bo ta kometé adulterio den su kurason. Awor, ken ta e úniko ku por wak e kurason? Dios. Dios. Dios, no. Ta p'esei ke deal ku nefe den mente, no. Juist. Tremendo. Entonces, Dios ta hasi hende al tanto ku ei, hende por kere sin mira bo, bo esposo por kere sin mira bo, esposa por kere sin mira bo, hende, rumannan di iglesia por kere sin mira bo, pero ami si ta mira ku bo a komete adulterio ku hende den bo kurason, bo ta bo ta deseando, bo por laga ei un chèns si e mes, pero den bo kurason ya kaba e kos ta bòrel, e rais teinanan ta krese ta bai, ta ta manera un chèns el hasi basi tap komete adulterio, so ya e ta den e mente kaba. Ok, awor ki Dios ke hasi òf ke mustra? E ke kap e rais fo'i di den stek, e ke kap e kofe den rais, mi a bisa, p'e no krese. Ey, anto kaba Hesus awor, ora e kaba di atendé ku e parti di e kos ku tin den e mente ey, kaba Hesus ta bai switch bai un otro sekshon, anto wak e ta usa e palabra tambe, wak e ta añadí na loke el a bisa promé. Tambe a wòrdu bisá, ke men promé e di, e manera di bisa versíkulo 27, boso a tende ku a wòrdu bisá. E ta un kos. No come di adulterio, esei ta un cos, pero awor ta switch bai algo otro, esei ta bisa tambe a wordo bisa, ken cu divorcia di su esposa, lag'e dun'e un carta di divorcio, esei ta loke a wordo bisa, 31, 32, ma ami ta bisa boso, oke? Ku ken ku divorsiá su esposo si no ta pa motibu di inmoralidat, ta si ku e ta kometé adulterio, i ken ku kasa ku e muhé divorsiá, ku no ta pa motibu di inmoralidat, ta kometé adulterio. Mira awor ke men nos ta bai ku e mi tin e pida pida, anto yora nos ta bai break it down, pero mi nos ta bai mir'é awanochi. Mi ta mira un man a bai laria, Jennifer. Sí, mi pregunta ta, e ta bisa si no ta pa motibu di inmoralidat seksual. Awo adulterio ta eso ta inmoralidat seksual? Ok, adulterio si e ta kai of un otro palabra di inmoralidat bo ke men? Imo, mi ta bolbe put, inmoralidad sexual ta solamente adulterio, comete adulterio ta inmoralidad sexual of tin mas cos cu ta inmoralidad sexual? Pasobra aki nan e ta papia ke men e Bijbelvers no ta bisa, bijvoorbeeld, si no ta pa motibu di adulterio. E por a e por a specifica solamente adulterio, pero no, mi ta mira ke el a ampli'e na inmoralidad sexual. Ok. Ya, ya. Mi sa inmoralidad. Awo, a, mi, mi pregunta ta, definí pa mi kiko ta e inmoralidad sexual. Ta adulterio so esei ta? Ok. Adulterio también e título, anto abou di adulterio tin adulterio spiritual y adulterio físico. Ok. Sí, nos ta bai mi tin e, mi tin e den e diccionario. Nos ta bai proyectea tambe, pero mi ta kere mi ta lag'é habrí, pasobra tambe ta importante. M'a butia den e e kosnan pa nos por bai amplia riba dje. Pasobra ta un bon pregunta, pasobra bo ta para ketu puntra bo mes pa motibu di inmoralidat ta hasi e muhé kometé adulterio. Ok, inmoralidat, adulterio. Dos kos diferente, o te menko, o ta kai boi dje, ta kon mi tin ku mira e koi? Mike ta bri. Nos por papia, nos por kontestá. Aha. Tin ruman ku ke kontestá, tin ruman ku ke mir'é òf splik'é òf. Bravo, huntu nos ta studiando awe nochi. Ah, mira Carla abri ku mic. Mi mic ta abri, no, toch? Sí. No, no, mi abri mic. Ta kiko pasa? Toko ta bonki. Te mi abri pe papia. Ok, ken mas? Ken mas? Ya for a lansa un pregunta ei. Tambe ta importante pasobra uh, inmoralidad, adulterio, ta do komen ko of kita kai bo inmoralidad. Ta konos tin un mire koi. Ketu, no ke duna kontesta. Ok, nou, nos ta bin bek. Nos ta bin bek riba dje. Uh, ok, nos ta bin bek riba dje. Nos ta bai wak e ora ei, uh, na mi bula esaki. Nos ta bai kinan. Nos ta bai ban promé kinan, nos ta kòrda bon, nos ta bezig ta deal, laga nos kohe promé blòki. Hesus a deal e ora ei ku, Ma ami ta bisa boso, ken ku wak un muhé pa dese'é, ya kaba lo kometé adulterio kuné na unda? Den su kurason. Ok, dus Hesus ta kuminsá akinan, promé ke bai e di dos blòki. So, e no ta kuminsá na e di dos kaba bai na esaki, e ta kuminsá na esaki pa e bai na esun aki. Awor, Ken por spliká mi dikon Hesus ta kuminsá deal ku e kurason? Tin un versíkulo ku ta bisa ku ei? Sí? Kua ta? Tin un rason dikon Hesus ta kuminsá deal ku e kurason kaba bai n'e parti físiko. Oké, sa ta bisa kurason Kristu ke di nos. Oké, tambe ta bon. Tin un versíkulo ku ta duna nos e òrdu aki, Kurason promé, kaba akshon. Sí, tin un versíkulo ta duna nos e koi nèt nèt, Kurason promé, kaba akshon. Mi te mag Sí, tin un versíkulo. Ja, mi te mag bisa algo? Paso mi ta kere ta um, tu kos ta bin dor di e kurason, no? Loke do e kurason ta deseá, e ta sali pafó. Ok, tambe, tambe, tremendo. Ok, Marlon, Marlon su stem, toch? Sí. Sí, te mi tabe bisa tambe ku ku a mi no sa den kua kua versíkulo, pero ta skibí si un kaminda den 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 Bijbel ku tur a maldat ta kuminsá den mente promé, en despues e ta wòrdu ama promé en despues e ta bai e ta bai si nos tumele anteor nos ta nos ta bai kuné den práktika. Yes, nice, tremendo. Ok, laga nos kuña leo rei Santiago 1, um, versículo, nos kuminsá versículo 13 te 15, nos pone sele. Santiago 1, 13 te 15. Seguro tin por lese. E ta bisa mi nochi, No laga ningun hende bisa ora ku e wòrdu tentá, Mi ta wòrdu tentá dor di Dios. Pasobra Dios no por wòrdu tentá dor di maldat, i e mes no ta tenta ningun hende. Ma kada un ta wòrdu tentá ora ku e ta wòrdu atraí i sedusí dor di su mes pashon. Anto ora pashon konsibí, e ta duna lus na piká, i ora piká keda kumplí, e ta wòrdu produsí morto. Yes, ok, tremendo, danki Edwin, ta bon. Sí, nos ta mira e sekuensia kinan, no? E sekuensia ta, ok, un tentashon ta bin, bo mira òf den e kaso di Mateo sinku binti i ocho, bo mira e dama kana pasa òf e dama mira e kabayero kana pasa, e ta wòrdu tentá, ok. Pero souiso bo ta hende, bo ta bo ta te koe bo gusta, te koe bo ke wak, dus e ta wòrdu atraé na bo pashon. Bo komprendé? Pero awor e ko a konsubí, e ko e ko a bo a wòrdu atraí, segun versíkulo dieskuater, sedusí, e ko ta den bo, anto awor e kon ke di nan, pero el a sigui kushiná den bo mente. Anto e ora e kila hasi, versíkulo diesinku, ora ku e pashon konsibí, e ta duna lus na piká. E men di, e no a sali duna lus ainda, pasobra e ta den e mente. Un hende no sa, Dios no sa ki ta kushiná den bo mente. Pero un dado momento si bo haña chèns, e oportunidat presentá, i si bo no a entregá e kos na Hesus, ke ta hasi? E ta duna lus na piká. Mire, ta p'esei Hesus ke pa nos entregá e kos for di trempan pa e kos no mester yega zover. Hesus ta kuminsá dil ke mente. Ok, tin un man den laria ei. Bisa papia numa. Sí, pues awor bo bisa un versículo ku ta papia over di um, kurason promé. Ya ba ba na Santiago, pero ami tin un ku mi sa ku por permití mi, mi por bisa ta Proverbio nan 23, mi mi gusta 23, fue 26 te 28. Di si bo por esei mi sa um, Proverbio 23, bo bisa? Sí, di 26 te 28. Ok. E ta bisa, Mi yu, duna mi bo kurason i laga bo wowo tin delisia den mi kamindanan, pasobra un prostituta ta un buraku hundu i un adúltera ta un pos smal. Sí, skonde duru manera ladron i ta oumentá e infielnan entre hòmbernan. Sí, bal esei. Sí, bo ta komentá algu? Ya, um, de versículo dikon, pasobra bo a puntra dikon Hesus ke nos nos kurason ku ya eigenlijk ta referí aki nan na nos mentenan. Anto ku bo resa e versíkulo aki bon i komprendel e bon, bo ta mira pa e pa motibu ku si nos duna ku Hesus nos kurason òf ikuebalente nos mentenan, e simia di adulterá ei òf e Satanas ei e no tin lugá pa tre tira yun simia te pa e kria un rais. Versíkulo ei anto esei ami ta mira. Ok, ok, tambe ta bon. Tremendo punto. Ke men? Dus e ora ei Hesus, um, kora bon, ta un pregunta ora así na Hesus. Um, eigenlijk tokante adulterio, anto Hesus no a bai direct na kiko ta pone ku hende por divorsiá òf ta permití pa hende divorsiá. El a kuminsá promé na e kurason, na versíkulo 28, Pa e hende komprondé ku, hey, kiko ta bay hiba òf unda e kos ta kuminsá? Den e otro pueblo Hesus ta. En ta kuminsá den e akshon ku mi bisa ku ya adulterio a bin inmoralidat, ok nos ta bay divorsiá si no tin rekonsiliashon etcetera etcetera. No, e ta kuminsá na e mente. Ki mishei den? Si el a bin den mente mes, bo por entreg'é na Hesus. E men di e no tin ku yega asina leu te pa tin rekonsiliashon, te ku tin pordon, òf te ku kisas si no tin rekonsiliashon i pordon, pa bin divorsio. A mir'é? Ok. Hesus ke bai na e rais promé. Ok. Ban kamba un tiki mas ku mi. Pasobra e pregunta ta keda ketu bai, si mi topa mi kasá ta wak un video òf un revista, anto e ta bezig ku su mes, wakiendo esei, hasiendo su mes ku su mes kos, e ta un reda segun Hesus akinan? Mayoria bisa no, otronan a keda ketu, algun hende ke bisa, bisa mi dirèkt si òf no, wèl, nos ta bai studi'el, nos ta bezig ta studiando si e ta si òf si e ta no. Romano shete, ban wak un rato di kon Hesus ta kuminsá na e kurason promé, kaba e ta bai na divorsio. Romano shete, ken ke lesa? Dieseis, ah, sorry, seis i tambe Mm. Mi ta lesa, ruman. Bon, no asina bon. Ok, la mi volte. Even kijken. P'esei Jesus a bisa nan, ah, sorry. Pues e lei ta spiritual. E hendenan kier tene na e letra di e lei i no e parti spiritual mes. Ok. Nan ke tene letra. Ok. Bon. Versículo 14. Uh, mi no ta mira 14 riba e scherm. No, no, e ta den e Bijbel meer, maar den kwe. Mi moet riba scherm. Ah, oh. Um, ok, uh, Romano 7, eh, Romano 7, warang Romano. Eén minuut, mi ta jullie mesora. Romano capítulo 7. E versículo 14 ta bisa lo siguiente, Pasobra nos sa ku lei ta spiritual, ma ami ta di karni, bendí komo esklabo na piká. Ok, dus um, versículo 6, resé tambe pa nos, pa je Bijbel. Eh, 6 ta bisa, Ma awor nos a wòrdu librá di lei, siendo ku nos ta morto pa e lei, lei ku tabata tin nos mará. Asina ku nos ta sirbi den e estado nobo di e spiritu i no den e estado bieu di e letter. Ok, estado bieu ta letter, ta un puro letter. Ok, balesé e ta pará skibí teinan. Pero, loke Pablo di skinan nos ta sirbi den estado nobo. Anto di estado nobo eigenlijk ta di e spiritu. Dikon mester ta di e spiritu? Pasobra versíkulo dieskuater ta bisa ku e lei ta spiritual. Sí. Mira, dus un hende karnal no por wak e lei. Bo mester ta spiritual pa bo wak e lei, debí ku e lei ta spiritual. Ke men e ora ei, ban bèk un ratu ke esaki den nos mente, nos a bolbe bai bèk na loke Hesus a bisa, Ma ami ta bisa boso, ken ku wak un muhé p'e dese'é, ya kaba el a kometé adulterio kuné den su kurason. Oke, pregunta awor. Den versíkulo 28, Hesus ta papiando akinan di algu físiko òf algu spiritual? Den e mente of algo ke men algo no tangibel. Físiko. Spiritual. Spiritual. Algo ku bo no ta mira, tòg? Algo ku abo so sa. Dios so sa ku abo sa. Amen. Ok. Awor, nos ta mira dikon, boso wak, si si nos kue e letra di e lei, nan a komete, nan a hasi piká. Si nos kohe gewoon puramente letra di lei, nan a hasi piká? No. Sí. Ok, Sí. no, sí. Den bista di hende, no. Ok, Den bista di hende no. No. Ok, den bista di hende no, ok. Esun ku a bisa sí, uh, el a kambia bira no bek of kon mi ta bira? So, so nos tin bij catch e... Wat? No, brother puntra dos pregunta. Brother a puntra, el hende a pica? Mi di sí. Pa vista di hende, mi di no. Ok, ok, ok. Sí. Broeder Steven, sorry, pero ami no ta comprende e pida letter. Eh, mi sa si ta door ku e ta na papiamento, pero okay. ke men de estado bieu di e letter, na kiko e letter ta wordu referí? Ok, te bolbe bai bek. Nos a lesa Romanos 7, 6 te 14, ok? Of 6 i 14. 6 ta bisa ku um, nos ta sirbi de estado nobo. No des un bieu ku ta gewoon letter. Ok? Anto nos a mira ku e lei ta spiritual. Anto, anto yori e pregunta ta ta, foi comienzo di con Hesus a cuminsa deal cu curason caba cu e parti di divorcio ki bou. Bo wak? Anto, akinan e e cometemento di adulterio den e curason ta algo invisibel. Toch? Algo, Sí. algo ku e persona so sa i Dios so sa. Klopt. Si e ta bisa e ta kometé adulterio kuné den su kurason. Den su mente, niun hende por lesa mente di otro. Pero, si mi ta, si mi ta warda e letra dje lei, mi por kana bai bin gewoon ku mi paña largu, bo sa, ku mi dashi, ta mi ta siano di iglesia Refugio, mi ta perfecto, mi ta santu. No, pasobra no hende no sa ki ta tin den kurason. Ami mi ta bisa wak tur e muhernan den iglesia, e di bisa, mari mi pon esei, mari mi pon esaya, e e wak, e e, ah, pero mi ta santu den bista di tur hende, segun e letra di e lei, mi kometé piká. Mi sa si ruman ta bisa kechi. Giovanni a grita na reki nan, si no sa kechi. Anto den spiritu si, si nos wak e lei spiritualmente o, ku ta beyond e letra, bai mas ayá ku simplemente loke ta pará skibí ku bo por lesa, e spiritu dje lei. Ta den e spiritu dje lei sí Hesus a hasi kiko ku mi kurason? Scan e masha ora. Masha ora Señor sí ta mira ku hey, Steven ta bezig ta wak e muhénan, e ta deseando, e ta kreando un rais diki diki den su mente ei, Dia ke hay un chèns, e ta e nan ta skapa na su man. Amen. Ke me e ora ei, Hesus ta bai mas ayá, pasobra ora bon, e fariseonan ta kana ku nan dashi largu den iglesia, den snoa, ku nan feiter largu, tur e ta mira nan manera, e hòmber ta hòmbernan masha santu mes, sagrado, kiko kiko. Loke e hòmbernan ta yen adulterio den nan kurason. Ta bisa Dios ku tin ke kurason. Guys, Ta bisa Dios ke tin ku loke ku ta den momento ku bo ta karisiá ei promé ke bira den akshon. Sí, sí. Dus Hesus a ginan ke sali splika e fariseonan, pasobra kòrda bo nan hasié un pregunta. Anto Hesus a bin awor ke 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 kon mas ayá awor. El a bai na nan na nan kon a bisa koe? Den herida, den nan herida el a el a buta e dede. Nan komprendé ku, hey, bosan ta bin ku e pregunta aki, pero mi ta bai mas ayá ku bosan. Wak? Bosan ta bin ku un kos, pero bosan mes ta bezig ku e adulterio. Ban wak awor. Sí, a den bosan kurason. Mateo sinku, unu, ban wak ku ken òf ken tabata t'ei. Ban wak. Mateo 5, 1. Mire, tiki tiki nos, nos ta, nos ta kue bíblicamente ginanan. Ok, e ta bisa, ken ke lesa? Mateo 5, 1. Eh, justo Mateo 5, 1. Ken ke lesa? I ora Hesus a mira e multitutnan, el a subi bai riba seru. I ora ku el a kai sinta, su disipelnan a bin serka dje, bin Ok, serka no. Sí, ke men di den e sermon riba seru, unu, ta tin multitut di hende, dos, e disipelnan tambe ta den. Ok, multitut, disipel. Ok, ken mas ta den? Markos dies, Versículo dos. Ora bo Marcos dies ta e mesun escena, pero Marcos ta gewoon skibi algu abei ku Mateo ainda no a skibi. Ok. E ta bisa, I algun fariseo a bin serka dje pa pon'é na prueba, i a puntr'é si lei ta permití un hòmber divorsiá su esposa. Ok, ok. Dus nos tin multitudnan, disipelnan, fariseo i Hesus mes. Ok, multitudnan ta gewoon skucha. Disipelnan ta huntu ku Hesus, fariseonan a bin serka dje ku e e e punto pa pon'é na prueba, nada mas. Nan no a bin pa siña, nan no ta interesá den siñamentu, nan ta interesá pa druip Hesus, haña un chèns kuné pa nan por kaba kuné. Ok, dus awor nan ta hasi Hesus e pregunta. Ok, ban wak e pregunta. Mateo diesnuebe tres, Nan awor, wak e ta bisa, I algun fariseo a bin serka dje pa pon'é na prueba, bisando, Lei ta permití pa un hòmber divorsiá su esposa pa kualkier motibu? Ok, bo mira e pregunta ku nan hasi Hesus, e fariseonan? Ok, multitudnan ta skucha. Disipelnan tambe ta ei. Ok, Hesus ta kontestá awor, versíkulo seis, Asina anto, nan no ta dos mas, sino un karni. P'esei, loke Dios a uni, no laga niun hende separá. Ok, dus Hesus ta sali kontestá riba nan pregunta ku no, eigenlijk e idea no ta pa separá, pasobra Dios a uni hende. Dus pa kualkier motibu sigur ku no. Ok, nan hasi di Hesus e di dos pregunta awor. Nan a bis'é den versíkulo shete, Pakiko anto Moises a ordená pa duna dun'é un karta di divorsio i pa mand'é bai? Ok, dus promé Hesus ta kontestá ku loke Dios a uni no laga niun hende sipará. Ok, nan no a keda kontentu ku e kontesta. Ta p'esei nan hasi un pregunta atrobe, bisando, Pero ata ata Moises si a permití separashon? Ok, anto abo ta bisa ku no, loke Dios a uni, no laga niun hende separá. Dus kòrda bon, Moises pa nan tabata grandi. Dus ta parse un ratu ku Hesus ta kontradisiendo Moises. Pero ok, Hesus ta kontestá e ora, versíkulo ocho, Pa motibu di e duresa di boso kurason. Wak ke? Moises a permití boso divorsiá boso esposanan, ma for di prinsipio no tabata asina. Ok. Dus e ora Hesus ta hibando nan bèk estado original di matrimonio, ku no ta tin separashon. Juist. Ma mi ta bisa boso, ken ku divorsiá su esposa, si no ta pa motibu di inmoralidat seksual i kasa ku otro muhé, ta kometé adulterio. Ok, dus Hesus a buta awor e prinsi, òf mihó bisa si, e un reden pa divorsio, no ku esei eigentlik Hesus ke, pero el a but'é, debí ku Moisés a permití. Ha? E problema di hende tabata kiko? E problema di hende ta e kurason di piedra ku hende tin. No ta Dios su matrimonio a fail. Dios su matrimonio ku a stablesé tabata perfekto. E ta mesun ku esun di dje pa ku nos. Juist, ta mesun ku esun di dje pa ku nos. Ke men no ta supose tin separashon. Pero e problema no ta ku Dios, e problema ta ku e kurason di hende ku ta duru ei, ku no ke humiyá, ku no ke baha, ku ta sentrá riba su mes, ku ke hasi su mes kos, t'esei ta e problema. Sí, manera sa bisa. E ta kontrali na I Korintio diestres, e ta egoista, e no ta soportá tur kos, e no ta tapa tur kos, e no ta kere tur kos, dus gewoon e ke su mes wei. Si e kon no ta kumbiní mi òf bai manera mi ke, kap dermei. Ok, anto Hesus a bisa, no, no, esei ta e kurason. Alright, nos ta komprendé awor dikon, si nos bai bèk, dikon Hesus ta bisa, Ma ami ta bisa boso, ken ku wak un muhé pa dese'é, ya kaba kometé adulterio kuné den su kurason. E kurason Hesus ke dil kuné, ku ta duru ei. Su kurason Kristu ke di nos tambe. Juist, manera Jennifer a kue e proverbio, Mi yu, duna mi bo kurason. Mira dikon? Kurason di kambia, si transformá, si di Kristu Hesus. Sí, anto David a bis'é tambe, Krea den mi un kurason limpi, nobo, o Dios, i pone un spiritu rekto den mi, den dje. Kambia e kurason ei. Alright, e ta, e ta, e ta, e ta bon, e ta bayendo bon, rumannan? Nos a dikon Hesus ta kuminsá na 28 i no na 31 splikando divorsio dirèkt? Mire? Alright. Sí. E ta. Si bo tin e kurason ei ku Dios ke pa bo tin, boso lo divorsiá mes. Ya, si bo tin bèrdat. Esei ta loke Dios ke. Pa no keda na prinsipio pa no tin divorsio, pa pordoná, siña. Juist. Siña soportá, siña stima otro, yuda otro pa nos por bai salba huntu. Korekto. Manera Sandra a bisa, si bo tin e kurason transformá no ta bai tin divorsio. Ta p'esei el a bisa fo'i prinsipio no. tabata asina, pero e kurason duru a hiba Moises na permití boso divorsiá for di boso esposonan, aunke na prinsipio no tabata asina. Ke men, kiko ta e problema, mi rumannan stimá? E kurason duru ei di piedra ku Hesus ke kambia den nos. Ok, te asina leu tin komentario? Promé ku mi sigui. Sí, mi tin un chikitu. Ok. Pasobra si bo wak e parti aki tambe, manera Sandra tambe a remark'é lewor ei, ku si e kurason ta pertenesé na Hesus, no por tin divorsio, pero ku nos kuele tambe wak den parti spiritual, nos bida ku Hesus, nos matrimonio ku Hesus. Anto ta p'esei mi ta kere ku Hesus a kuminsá ku e parti aki promé, na promé lugá, pasobra si ta e ta doño di e kurason, Ku ta e ta reina den kurason no por eksistí inderdat divorsio. Anto ya, laga nos bisa e divorsio den huma den abo ku bo kasá ta importante pa Dios, pasobra esei laga nos bisa ta e modelo bo kas mester ta representá bo bida na shelu, manera mi a yega resa vários be. Tur dos ta importante pa Hesus. Pero p'esei el a bisa, Si akaso, por si akaso, bo mente wòrdu korumpí pa motibu di algu ku bo mira, kòrta e wowo i tir'é afó. Pasobra no bo keda siegu ku bo bai pèrdí kompletu pa kousa di di esaki. Pues ku ku nos mentenan no sinkronisá ku Kristu, nos a kue awa. Pasobra lo no tin nada mas. Ok, mi hermana Janine. Sí, bon nochi. Mi tin un, mi pregunta ta asina aki. Mi ta comprende locual cu ta, cu ta para scribi aki te, no? Sí. Pero, um, ora cu bo tin dos hende cu un ta, un ta un creyente, anto uno no. Um, nog steeds ta konta ku paso si abo ta hende muhé òf hende hòmber, anto bo ta wòrdu mishandeld op un vreselijke manier. Ja. En nog steeds ta konta ku men di bo ta wòrdu mirá um, pa un hende di duresa di kurason um, si bo opta um, pa bai laga e hende. Ma comprende, si bo ta, laat ons bisa si bo ta, hermana ke bisa si bo divorcia yori. Eta, eta, eta. Pasobra, paso mi ta comprende ku bo no por casa bek. Esei no ta e punto. Ja. Pero, pero bo tin ku keda ku e hende Maske ku bo ta gaat gebukt onder mishandeling, zware mishandeling, kan geestelijke mishandeling zijn, maar ook um, fysieke mishandeling. Um, moet je dan, um, als je niet blijft, uh, bo ta, uh, dan nifica ku bo ta door di dureza di, di corazon. No, uh, eigen manera, hermano bisa hoy, un ta un creyente toch? Hermano bisa hoy, otro no. Esun ta un creyente, esun no ta creyente. Juist, esun, laat ons bisa, esun ku ta come sla ta creyente. Sí. Juist. Anto, di mes e ora ei, um, manera nos a studia eigenlijk um, den un dje algun temanan pasai, Nos a kue algun varios pidanan. Ta mi a demostrá bo, hermano White a bisa kla kla ku e no ta konsehá bo keda den, laga nos bisa sin e bou di e mesun dak. Pasobra dikon e hende e hende tin un spiritu diabóliko. Bo manera e ta maltratá bo, un hende kabes, laga nos bisa sin un hende kabe bon no no por ta hasi ko'i. No tin stimashon den ko'i. Anto p'esei hermano bai ta bisa e muher, e homber no stima bo. Anto el a bisa e muher, mi no ta conseha bo bai seca dje den e situacion ei, a menos ke cambia. Anto den despues ta sigui bisa, e no a mira cambio den e homber, p'esei no ta consehe bai seca dje bek. Pero Esei no ta duresa di kurason di e muhé kristian, pasobra e muhé kristian ta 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 wak Dios a krea nos sabí, el a hasi nos sabí, anto sabí no ta pa bo drenta bou di un dak ku un hende anto ku ta dal bo. Esei no ta sabiduria no. Bo manera bo no ta drenta pa bo kome sla. Ok, si el a kombertí, el a kambia, ok, great. Pero no ke ta meun konto bo ta bai tuma sla si no. Awor tin dos kos si, bo no a divorsié, pero bo a separá for dje si. Bo no ta den meun kas, meun dak, bo no ta komiendo sla, pasobra bo a kita, bo a hala for dje. Bo comprende? Dus esei ta e, e, lo, e diferencia sí. En debe sa bo divorcié, pero debe sa bo separá for dje sí. Mi tin un pregunta ariba esei, brother. Anto o ba separá for dje kuantu tempu? Kiko bo tin ku warda? Kon bo tin ku sigui ora ei? Ok. Ora e hòmber kombertí. Sí, juist. Asina mes. Wanneer e persona bisa hoy, e tempu, nos no tin un tempu definí, pasobra wanneer e e persona bisa hoy, ora hende òf kisas e no ta kombertí tampoko. Anto. Pero bo ta keda kon separá. Juist. Juist. So e atrobe e idea ta, nos ta kristian, pero nos, laat mi usa e palabra, nos no ta kens. Nee. Anto, bo no ta brinca bo mes den situacion caminda bo bida ta core peliger, anto no ta esey tampoco Dios ta bisando pa bo come sla. Esey Dios Maar ik heb dan ook een vraag, want hoe zit het dan met, in, in Nederland heb je heel veel wetten, um, je blijft fiscaal partner, um, de andere moet steeds toestemming blijven geven. Um, kon bo ta un hasi steeds si bo ta un keda separá anto tòg keda kasá? Uh, ok, si mi a comprende bo bon, uh, dus bo ke men di pa lei, uh, bo tin ku uh, di mi, mi no, mi no sa kon e ta di regla akinan. Si, si manera bo ta bisa oye, bo tin ku keda ku sierto kontakto, si mi a comprende bo bon, uh, Violenda. Tòg, pa sierto kos gana. Sí, dus um, qua inkomsten, dus um, belastingen. Um, si bo tin ku bai pidi algu, bo mester toestemming di otro, um, ku heel veel situaties. Dus bo ta leef separá, pero pa lei nan ta keda tur e gastunan, tur kos ta bai mesun kos, mi bo ta huntu. Ja, Si tin ku bai biaha tambe, e hòmber mester duna ja òf nee, e muchanan por bai si òf no, si no e por bai ku nan, sierto kosnan. Presidente, mag ik comentar algo? Ja. In Hulanda bo tin een wet uh, gescheiden van tafel en bed. Anto aan de hand van uh, comportacion di e homber, bo, bo rechter... Un momento, wara un rato. Oké, dat is un gezelschap, hè? Sí, ami mi. Sorry. Sí. Pero so mi no ta kla. Tin un punto ku mi ke toka tambe den asunto aki. Gescheiden van tafel en bed. Anto aan de hand di esei bo abogado, komportashon di e hòmber ta duna e abogado argumentonan pa kita bo i libra bo mas for di e hòmber, foral si e hòmber ta un hòmber abusivo. Pero awor Steven, ami tin un pregunta pa bo. So e koki tin ta duel hopi tempu den mi mente. Ya. Si mi kasa, Bijbel ta bisa mi, no Kasa ku yugo desigual. Mi a hasi e, mi a hasiel e tòg. Ke men ta nifiká ku m'a desobedesé Dios. Ta nifiká ku m'a kometé un piká i nan no sier. E matrimonio ei Dios a bendishon'el e sabia. Ami ta puntra mi mes, no? Pasobra nos komo hendenan por kometé fayonan, anto Dios tabata sa esaki. Anto el a buta, no ta por nada el a buta den su palabra, no kasa ku un yugo desigual. Pero el a sosodé tòg. Awor, e ta un piká ku mi a kometé kontra di Dios pasobra mi a desobedesé un mandato di dje. Awor, mi e matrimonio ei, ami komo persona studiado, studiando Beibel, no por mira ku Dios a bendishoná e matrimonio ei pa asina ku tur e reglanan sobrá ku el a buta por e matrimonio ei tin ku ataká su mes na dje. Òf podisé mi ta mir'el robes. Ok, nos a nos a nos a kue esei tambe, nos a kue esei tambe den siman pasá, nos a kue tambe kaminda ta tin un kaso, kaminda tambe e meun ko por ta, nos bisa ya ku otro nòmber, otro kos, tambe kaso ei a bin dilanti, pero e ta bisa bo asina mes bo tin bo voto. Bo tin bo wedding vow. Ba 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 p'esei Hesus ta bisa laga bo sí ta sí, laga bo no ta no. Anto bo tin bo voto matrimonial ku bo a hasi, ke no a resultá. Òf a resultá, kon ku el a resultá, bo a hasi bo bo wedding vow. Bo a komprendé? Pasobra anto ki ta pasa e e konsekuensianan t'ei. Esei si. Bo a komprendé? Asta den un matrimonio ku bo ta deseá mes kende di mesun un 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 kreensia, ku tur kos mesun kos ku bo ta verwagt e bendishon di Dios, por ta tampoko un resultado manera bo ta ke. Pero ainda bo tin bo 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 vou. Bo hasi bo voto. Ke men no laga nos wak solamente riba e hecho di yugo desigual, pero tin be ku yugo igual mes. Kuantu hende den yugo igual a divorsiá? Bo komprende? Ami ku ami a mira yen. Amen. Mi a mira yen ke men di e punto no ta ku e ta ok yugo desigual tin su konsekuensia kuné, Pero yugo igual tambe tin su consecuencia. Ta p'esei nos a pasa den henter e seminario pa nos mira tur e puntonan cu nos mester let op cune prome cu nos bisa si. Pero ok, bo a bisa si, nos tur a bisa si sin wak niun dje puntonan ei. Anto nos a sinta cune awo, tin di nos tin cu build up di nobo, tin di nos tin cu bay aplica e conan di nobo pa forma henter e matrimonio manera Dios ke. Dus nos tur tin cu traha riba nos matrimonio. Tin ta mas duru ku otro, tin ta mas fásil ku otro, tin ta mas slow, pero e punto ta si ku Dios a duna dos reda. Morto, esei ta bon pa hasi nada kuné, adulterio, esei ta e otro ku ta piká. No tin asuntu di si e tabata yugo desigual òf igual, bo a bisa si, esei ta e punto. Hombre Jennifer, e no ta otro. Pero, manera bo a bisa hoy, pa loke ta ley, ami no a studia ley, dus esey mi no por bisa hopi riba dje. Um, en cuanto di esey, locual Violenda puntra y abo a splica. Um, pero si, e, mi ta, mi, loke si mi por bisa, e consecuencia ta ey. Bo por mira, manera den e caso di Samson. El a pasa consecuencia, pero nos ta mira si cu Dios a obra uiteindelijk si na su fabor. El a haña mihó cu a salvacion. Si el a haña si, salvacion, e ta salba. E ta scribi hasta den Hebreo djesun den e galeria di fe. A pesar di su fayo, su pica, Dios a, Dios a salb'é si. El a dun'é bek gracia. Mi por a bisa algu? Sí. Mi man ta isa. Ok. Oh, sorry. Sorry. Sí. Mi mester isa mi man? Sí. Eigenlijk sí, pero ok. Oh, sorry. Sí. Janine, dus zitten wij Mayri. Sí. Ah, Mayri, sí. Ah. Mi ta, mi ta Tin un helemaal caminda. eens. Oh. Sorry, Papi, ah, nomás, Roman. Janine, dus Tin un caminda. Sí. Eh, tin un caminda ku caminda ta wòrdu bisá ku oh, si bo kasa ku o yugo desigual, pero den e forma di te casa cu un hende di un otro um, denominacion. Um, e ta bisa cu si e hende ke bai, Lag'é bai. Lag'é bai. Ke abo no ta bai, pero si hende ke bai, lag'é bai. Pero e ora ei, um, mi sa cu nog steeds abo no por casa bek. Toch? Bo por, bo por sí, pero e persona um, casa ya ya banda y logisch el a, el a, el a comete adulterio, anto yori abo ta liber. Ok. E no por casa. Pero la casa de adulterio la bai, e no ta un creyente. Den e caso ei, abo a scapa. Sí. Awor, lokual ku mi no komprondé ku bo a bisa awor e ta e parti kaminda um, bo por kasa ku yu desigual i tog um, haña bo den e, e no, yu igual. Sí. Anto esei mi tin un tiki um, pensamiento otro fe dje pasobra Um, kiko ta, kiko bo ke men ku yugo igual? Esei ta ora ku mi kasa ku un hende di mi, di mi mesun kerensia? Sí, sí, loke mi ke men ta. Pa, ok, paso, pa am, pa ami ta asina aki. Um, um, ora ku mi ta den, mi, nos ta, nos ta den e iglesia aki, no? Sí. Um, ora ku mi kasa ku un hende, Promé ku mi kasa ku e hende, bo ta konosé hende, bo mester konosé hende, hende mester un hende ku ta godvreizend. Paso si ene no ta godvrezen, ta meun ku e ta, ta un yugo desigual e ta. Juist, esei mes mi ke men. Anto mi ta kere ku si mi kasa ku ene ku ta godvrezen, mi no ta mira nunka mina ku ku Bijbel ta bai bisa mi ku mi ta baña mi den grootste problemanan aki. No, no. Si e ta godvrezen, meneer man ta bisa. Sí. Amen. Sí, o sea, suppose e tambe ta teniendo e mesun fe, e mesun amor, e mesun dedicacion, dus suppose bon tin cu a yama de coi. Pasobra e ta, e ta su bisa ta riba Hesus cu te riba nan. Juist. Anto bosan ta samen ta wak riba Hesus y riba nan. Juist. Pero te ora cu mi por bin den divorcio, anto um, cu men di cu ene di mi mesun denominacion, ta nifica cu un di nos dos no tabata nunca godvreesend. Correcto, yes. Sí, un di dos o tur dos. Juist, juist, juist. No, correcto. Manera hermana bisa ta esey mes mi ta ke men. Cu si e hende no ta godvreesend, e no ta teme Dios, ta mes un problema. Esun cu cu no ta cu ta di otro religion. E punto no ta cu e ta den e, bon, E mester tin e mesun creencia si, pero e punto no ta cu simplemente e ta, den un, den nos caso, e tambe ta un adventista. Esey esey ta e punto. Pasobra tin e adventista cu ta, cu ta, nos usa e palabra, nan ta adventista, nan ta malventista. Dus, nan no ta bibando e co cu nos ta para p'e. Anto yori ta meleu a keda. Pero manera bo a bisa, Janine, ta asina mi a mi ke men. Ok, ta tin dos man, ta tin Mairey. Sí. Sí, mi ta helemaal eens ku loke ku Bijbel ta bisa, loke ku Dios ta bisa den su palabra, Dios ta kontra di partimentu. Korekto. Pero un kos sí mi ta mira ku hopi partimentu ta bin pasobra Dios no a uni nan huntu. Pasobra Dios ta un Dios ku ta para tras di su palabra, loke e bisa ta esei ta sosodé. I si nos bai obenesé su palabra i su beloftenan lo kom en vervulling den nos bida. Amen. Hopi di nos a kasa dor ku nos a bira verliefd, nos a usa nos buikgevoel, kore drenta ku hende su usa nos verstand i no bai riba nos rudia pidi Dios un partner. Anto nos ta mira komo un matrimonio bèrdat, pero ta Dios a pone matrimonio ei? Pasobra loke ku Dios uni nada por separ'é. Separashon ta bin pasobra Dios no a uni. Anto, ami ta mira tambe ku bendishon di Dios no ta bin ku nun klase di doló. Pasobra e hòmber lo obenesé na loke ku Dios a bisa, Trata boso muhé mene boso kurpa, e muhé tambe lo ta onderdan na su kasá. Esei ta matrimonio di Dios. Pero awor nos ta kohe un pochopocho drechi así mene di Dios, kaminda no ta asina, ta p'esei tin e problemanan aki. Anto esei ta hopi jammer. Paso ora ku nos ke drenta ku un hende, nos tin ku bai usa nos mente, pidi Dios riba kini pa riba nos kini, pidi Dios pa un kasá. Paso matrimonio ta bin di Dios. Pero bo no ta pidi Dios un kasá, bo ta bula kasa ku hende pa loko, e kos e por bai robes. Esei tabata mi mi deo. Danki hermana. Ok. Broer Steven, mi por bisa algu? Sí, Mi parece. ta pati, si mai se man para man bai. Maca, sí. Sí, sí, maca. No, Rado, lo que hermana Kai bisa ta verdad. Um, como mi por bisa cos aquí? A mi tin mala experiencia. Uh, cu um, e cosa que a pasa mi dos bia. Um, casa cu dos hende cu um, Nan ta ta bishita iglesia, anto di repente nan mes a disidí bautisá. So bo ta kere, ok, ta bon, e persona aki ke sigui sigui Cristo. Bo ta kasa i despues di un tempu, ayo. Anto eri bo ta bisa ta kon hende por kompliká nan bida di e forma aki ora desobedesiendo Dios, no pidiendo Dios di bèrdat pa guia bo den buscamento di partner. So ya awor aki cu mi tin mi edad un tiki mas avansa bo bo ta bisa oh si mi por a bay bek na e tempo ey lo mas haci totalmente otro pero ya e tempo ya el a pasa el a pasa y e unico manera ya ta di keda mi ta bisa Dios yuda mi pa mi keda fiel na dje anto cu mi por. Di un manera o otro den mi kas tòg ta un un testimonio, un lus pa mi kasá. Yes. I e yu ku mi tin di e promé matrimonio. Pero bo ta mira bèrdat ku bo ta kometé yen fout pas paskiko? Pasobra bo no ta komuniká ku Dios, bo no ta relashoná ku Dios, pidi guiansa. Mi ta haña esei. Juist. Mi ta haña ode yen kos. Juist. Tremendo, danki. Promé ku Carla bai, mi ta kòrda, mi ta kòrda djis un djis un konti ki prèt, eh. Pero basá riba loke Alba bisa hoy, mi ta kòrda nan a bisa den nos ta ta kue kek, hasi wega un par di aña pasá, ne. Nan a bisa na boutismo, no? Nos a mira e muchuenan ta boutisá. Nos bisa asin ki e ta kue kek, no? Ki otro bròder. Mi bisa e hòmber, Mané mané muchu bes sali p'e awa pidiendo mi telefòn. Pasobra wak, ora bo el a sali, el a boutisá bo den Cristo e ta. Mané sali pidiendo mi telefòn mesora kuminsá kombersá kuné wak kiko ta kiko. Pero kita e problema? Bo ta kont'é un tiki chistoso, pero kita e problema? E hende bon sa ke el a kombertí. Bo no a tuma e tempu pa e build, juist, build up un relashon pa bo wak kiko ta kiko. So nos nos sa, nos ta mira hopi ku e nan ta bin un ratu di iglesia despues dispers'é bai. Nan ta bin iglesia mas, ta komo nos ta mira tur bia. Anto bo tin ku laga e hende, permití e hende krese, wak oke e persona aki di bèrdat e stima Cristo, wak ku e ta krese. Ate ta bai dilanti, no ta manera baha den awa i sali, ya bo a tuma e number di telefòn kaba, ata un alma nobo, ata mi frei i bula riba, tur hende ke bula riba e kabayero òf e muchason, pasobra e kabayeronan ta skars, manera un gai nobo a boutisá te, gol, tur muhé ta bira loko, pero nos tin ku wak e kos hopi bon, ok, nan wak ku a man kala, ta ta promé. Sí, a, a, a mi ta kere relatá riba loke ku e hermana ku promé ku Alba bisa i Alba. Hopi bia nos tabata hóben. Sí. Hè? Anto nos a kometé e fout aki. Anto nos a bisa, si nos lo a tende kon nan ki mas na tempu, e no no a sosodé. Ja, ja. Awo el a sosodé. Awo di divorsio ta, divorsio ta, òf bo ta, bo ta divorsiá un be, Pero bo ta skei di tafel ku bèt òf ta kon nan ta yama e koi, anto bo ta keda separá. Bibando na Hulanda aki, ya, bo mester, si bo ke hasi algu, bo kasá mester firma. Kaba mi no ta kuné. E ora ami, ami ta disidí komo hoben trobe mi ta divorsiá pa mi haña mi règt, pa mi hasi mi kos. Anto mi ta bisa, Mi a kometé un fout, pero mi ta kere ku awor mi a rekonosé ku Dios no ta pordoná mi. Pasobra awor lo mi a bisa, si ta e tempu ku mi konosé e kos, e programanan aki, lo mi no a kometé. Pero ya, el a pasa kaba. Dus e ora ei ami a disidí di pidi divorsio pa mi por haña mi règt, pa mi tambe por sigui biba. Paso si no tocó, mi tin cu depende di otro hende pa firma pa mi, pa yuda pa esaki, pa esaki. No. Ami ke biba asina. Ta esey mi ta bisando loke cu mi a bisa den prome. Ya, ya, mi a comprende. Anto ta tin un, tambe nos a touch, tambe nos a touch, mi ta bay pa via lenda siguiente, tambe nos a touch cu den siman pasa, nos a bisa anke bo divorcia na gemeente, Nos a kòrda, mi ta kòrda si nos ta kòrda e sita ku nos a kue, e ta bisa bo ku pa shelu bo ta kasá ke tu bai. Ke tu bai. I ke nan di, ok, pa pa mundu òf pa gemeente, pa stadhuis, bo ta bo ta riba bo mes, bo ta firma bo mes, bo ta hasi bo ko bo mes, bo mester e su pèrmit, pero sabi si ku pa shelu si bo ta kasá. Esei tambe nos a nos a studia den e sitanan. Ok, Fialinda? Ya, mi ta kere tambe si mi tin un papia pa mi mes, e no ta ta ni bai pa niet bidden of dat soort, alsof het roekeloos is geweest. Want dat is wel het geval. Dus no ta automatisch ku hende no a ku hasi fout of a kai ku a kai den trampa no a bid. Pero Manera hermana ka e bisa hoy si ku si bo ta ta sa e gerichte vragennan, dingen waar je eigenlijk op moet letten, manera zulke lessen, Juist. e ora ei bo ta ta mas gericht pa sa kiko ta rode red flags. Correcto. Dus e koe si ta jammer ku pa hopi hende e lesnan aki no tabata tei mas promé. Correcto, correcto. Sí, mes a bisa tambe den siman ku tio wak tin ora bo ta resa, anto laga nos ta sincero, tio nos tur, mi ta kere no hopi di nos a resa, anto sea ke la bai bon, la bai malu, bo a resa, si la bai bon great. Tin hende no a resa mena drechi, pero e kò a resulta bon tòg. Poko bale? Pero tin hende a resa tòg nan no a mira manera violento, bisa oye red flags nan pasobra nan ta sa kon nan ku nan mester a lèt òp riba dje. Poko bale? Anto souiso nos tin ku bisa tambe ku nos emoshonnan t'ei, nos nos ta verliefd. Anto hopi dje kon ei ta pone ku tin bes bo ta mira e red flags me bo ta kue red flag bo me ta bay'é òf kambi'é esei white flag pa bo por sigui bai pasobra bo ta verlief. Bo comprende? Anto e koe ta e ta make un e ta e ta wak emocion nos ta yama tambe ku sintimento eh Dios ta traha nos ku gevoel. Anto prome ku mi sigui bai pa otro persona mi ta mi ta kòrda un bien mi rumannan. Ik was nog nog niet klaar, dus ik wil nog Ay, was niet als klaar. ik ben klaar. Dal bai. Dal bai, maar Sí, um, Um, si no, um, riba locual cu hermana Marita a bisa hoy, ta un bon punto pasobra um, Dios a bisa berdad, locual cu e um, pone na otro, um, nue no por separa, anto dicon berdad divorcio ta cay to paso esnan e no ta Dios a tata su bedoeling pa nan a wordo trece hunto. Ja. Anto ora cu bo ta wak si um, e ongelovige no por se um, um, uni ku un gelovige, pasobra meskos a bisa santidad no por uni ku maldad. Dus Ja. uiteindelijk probeert die persoon iets te doen, maar het zal nooit één worden. Ja. En mi ta comprende ku ta, ta bisa e parti di um, paso nan bin hunto, dus e ora je, dan zit ze verbonden aan alle regels. Alleen manera hermana Janet ta bin ke punt. Sí. Um, ja, ik weet, ik weet um, ja, dat Nou, stukje heb ik nog steeds geen duidelijk beeld van. Ora ku Dios ta bisa si e si e ta ongelovige e mes ke bai lag'e bai. Si no keda, dus dikon esei ta wòrdu bisá ku esei no ta nifiká divorsio? Sí, no, e ta, e ta, e ta separashon, pasobra e hende ta bai, pero mi nos a bisa hoy, si e hende bai, nos bisa abo ta, abo ku ta kreyente, abo ku sa e palabra, abo sa ku hey, no, ta adulterio ta e úniko reden òf morto, anto e hende bai, bala ke bai, pasobra bo no por tene. Anto, si akaso e hende bai, pasobra e hende no ta kreyente sin tin kunes ku niun Beibel, ku niun nada, Dus e si ta bisa, no, ami a bai, ami ta sigui buska mi bida ei a banda, mi ta stap buska un otro muhé, si ta hende homber tanto, buska un muhé, traha yu kuné, kasa kuné, abo ta liber. Bo a komprende e kos? Den e kuadro ei abo ta liber awor di lei. Bo a komprende? Dus abo si awor por kasa pasobra ta abo a faya. Un taba bay vreemd, un taba comete adulterio. Dus abo, abo ta liber. Bo comprende? Pero no cu tanten e tifo, bo no sa nada, anto yo rei abo bira bay casa bay. Esey, esey scritura ta duna. Como, como esey Janine tambe puntra hoy. Dus abo ta bira liber e rei. Dus dos cos ta sibu dje ley, si e persona fayece, I di dos ta, si e persona komete adulterio, bai abo ta liber pa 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 skohe un persona ku ku souiso e biaha si bo ta ku varekijker, pero bo por. Bo ta liber di e lei di di matrimonio. Bo mi sa ke ta duidelijk pa via ainda. Sí, danki ruman. Sí, sí. Laat, anto nos a papia tambe bia pasá. No bai um, reza bisa Señor, maar hende por bula fe brug. Maar hende por bula fe brug pa, pa, pa mi bira liber. Esei tampoco un te cos. So, bo mester tin amor p'e alma, aunke e, e pasobra Jesus a bisa stima bo enemigo. Pero Bo comprende? mi por avisa algo. Sí, laat mi djis laga e dos mannan bai. Ah, ok, ah, un ti. Un cortico ta cu mi ta comprende hopi bia nos ta sufri ma maltrato que eseinan na pareha cu con ai, pero mi kier a bisa cu nos tin cu cora cu no ta e hende mes ta hasiendo bo mal. E hende ta un instrument di Satanas. Anto ku e hende mes bisa no hopi bia e no sa kiko e ta hasiendo. Entonces nos tin ku pone tambe den orashon pa Dios por yud'ele pa toka su kurason anto pa e no keda hasi e kosnan ei mas, anto pa Dios por salba e tambe. Anto por ta pidiendo na pa Dios salba e, Dios ta salba nos tambe. Juist, awor, den e kaso promé ku mi bai seka Jelt, Jelt, um, djis riba e parti di Sí, Marlon. Abli? Marlon, sí. Riba e parti di Yelenda, um, wak, uh, nos a kue tambe uh, djaweps, nos a kòrda Nabal ku Abigail, nos a kòrda tòg? E pareha, E hòmber ta malbado, kurason duru, kurason friu, pero Abigail a keda e muhé virtuoso, el a keda e karakter di Hesus, keda bon, keda bon, keda bon, finalmente Dios a bendishon'é. Pasobra e hòmber, e muhé no pidi pa e hòmber muri, e mat'é, envenen'é, hasi nada kuné, el a dese'é bon, el a spar su bida mé. Pasobra el a kuri bai serka David, Dun'é kos kuminda ku ko. David no a kaba ku Nabal, pero finalmente Dios a sòru mirando e muhé su kurason, e e matrimonio ke ke ta den ku un hòmber kurason duru. Dios a bis'é, Bo sa ke ta pasa? Trakap! El a duna e hòmber un un e hòmber haña un manera un el a bira manera stijf, anyway e hòmber a muri. Anto ahorita Abigail tabata liber p'e por a casa cu un otro homber, den e caso cu el a casa cu David, y e tabata felis. Nos a mira ke men di Dios, e spiritu di profecia ta bisa, na su debido tempo Dios ta actua. Abo mes no mester tum'é den bo man, e vengansa di Dios, e mes ta mira bo curason Anke bo por hasi un fout. Anke por ta haña lèsnan. Nos yun no a haña lèsnan ki promé. Anke nos ta faya Dios, si bo ta fiel, Dios ta un Dios di second chance. E ta un Dios di pordon. Amen amen. E ta bini ne, e ta, si abo keda fiel, e ta bin bisa homber, wak mi yu aki, el a faya, manera hopi, El a hasi un fout, e skoho fout, pero ami ta bay rekompens'é pasobra ta fiel na mi. E men di nunka no wak e komene, e e no wak e nunka mas. No, Dios ta sali pa bo. Komene, dus keda ku e speransa. Tur persona den e e chat of den e zoom aki ku ta den un kondishon asina di Nabal ku Abigail, Keda fiel manera Abigail, hasi bo parti manera Abigail, Dios ta sali pa bo men koke el a sali pa e señora fiel ei. Ok, Marlon. Bon ya, lokual no mi kier a bisa ta hopi ko pero nan hopi ku a por papia kaba pero ami por ta mi por draag bai ku algu tòg. Mi ta kere ku manera Villalendo a puntra tokante di divorsio ku bo no òf ta un otro hende ku bo no por hasi nada mas na moda ku bo bai bo ta habri fe otro sin divorsiá. Ta manera kos a bisa bèrdat ku ora bo bai bo bo por divorsiá tafel en bèd anto segun mi mi no sa presis kon ta sinta den otro pero segun mi na momento ku bo divorsiá di tafel en bèd bo ta haña bo derechinan ku bo kosnan si ku bo ku bo por hasi normal sin ku e e kontrapartida osea e hòmber òf e muhé tin ku firma pa bo por hasi tur lokual ku bo tin di hasi ku bo yu òf ku bo kosnan personal. Ya, ya. Es esei ta. Sí. Sí? Sí, no, mi di tin kasonan ferfelu bera, so tin kaso ku hende ta asina malbado e ta bisa, ah, mi ta firme ku ei. Sí. Erbo pa malo, mi ta komprende bo bon. Mm, korekto, sí. Sí, sí, mi komprende zuiver, zuiver i p'esei mi ta bisa mi no sa masha di e lei ni komo por skùi ni ke den otro. Dus mi preferá di ta un tiki silensio riba esei, laga un hende mas eksperto den e pidi papia. Anto mi ta kere ku ya ku yudansa di Dios por disi e kos ta dura pero e ta bota e ta e ta sali na kla tambe si pasobra toevallig ayer mi a bai de ku hende anto nos ta papia e ta bisa mi ku el a el a divorsia a dura tres aña prome ku el a su divorsio a sali na kla ku e señora tabata manipula hende hasi yen kos straño ku. Kon pinta e hòmber kompletamente pretu kaminda ku despues di tres aña e abogadonan a bin mira e realidat te ku abogadonan a a bisa ku e no ta defendé e señora mas pasobra ku e señora ta gañando biniendo ku yen kos ku no ta bèrdat. Anto asina e nan por a nan por a logra divorsiá ku e hòmber por a logra wak su yunan atrobe. Pasobra e e e nan a kita derecho gewoon fecha ken ken por ken por wak e yunan pasobra e ta maltratá e muhé ku yen kos ku kon ei kaminda ku e señora a hasi yen fraude ku no ta bèrdat. Ya. Awor mira no, bida ta bida ta e konan ta hopi hoeveel urbano. Hopi hoeveel. P'esei en bèrdat e e konsehonan aki tur a bin eigenlijk pa nos por tuma e keuze korekto hè. Anto manera nos a bisa hoy, manera nos a bisa Dios ta revelá nos eigenlijk ken ta ken si. E ta revelá nos. Ya. Danki mi ruman. Wak ken mas ta tei. Un kos un kos mas mi kier a bisa ta ku a bolbe sali den mi mente. Si tokante di ku si ora ora ku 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 boso a separá asina tambe ku ya bo e hende ku se ku bo separá bo tin ku warda kompletamente te na momento ku esun otro sea el a muri òf òf ya òf el a el a divorsiá òf òf el a kasa di nobo òf algu anto bo ta liber ku bo por ku bo por kasa atrobe òf hasi bo bida tambe despues atrobe na momento di di ku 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 Dios ta ku Dios ta permití e diborsio ofisial. Correcto, ja. Sí. Sí, no meta. Ok, mi tin Jennifer ku Mike. My, my rei su man ta promé. My rei ta promé. Sí, No, mi ta promé ku my rei. Mi ta tabata ta Marlon o su man tabata Isaura ma isa man. So mi ta ma wak den e My rei ta ta promé, su man ba mi ta kere dor mi ta ki koke Ah, no. No, Ah, pero ok. no. Hermano ma rei bai ma. Ok, my rei kawa Jennifer. Sí, loke ku mi ta bai bisa ku loke ku mi a kaba di bisa aworati, kual ku ta hopi importante, pasobra Dios mes a mustra mi tambe ku no ta tur matrimonio ta di Dios. Anto hopi hende ta drenta den algu heilig ku Dios no a pone nan huntu ku otro. Ta p'esei ta bin e problema, pasobra ami no por fit mi mes in ku tin ku bin un scheiding van tafel bèt e kos no ta di Dios. Antombra Uiteindelijk ku ta bin tantu problema asina pasobra Dios no a pone e kos ei huntu. E kos ku ta lati, mi ta duna un señora bijbelstudie, anto dikon e señora aki ke bijbelstudie purá p'e boutisá p'e e kasa ku e hòmber p'e a drumi kuné. Einan bo ta mira kaba kon e kosnan ta kana robes. Hendenan ta kana ku deseo di karni, anto e ora ei nan ta bula kasa anto hopi bia ta pasa den bidanan kristian pa nan por ta den kama huntu ku otro. Anto e ora e problema bini, pasobra dor ku nan no a puntra Dios delantá ku Señor Tata mustra mi ta ken ta mi kasá tuma tempu bai den orashon ta p'esei tin hopi partimentu. Juist, juist. Sí, pasobra nos manera nos ta bisa hoy e e e par e pashon ei no ta e un reden pa kasa pasobra Nee. E ta gewoon, laat ons bisa, bo mente no t'ei. E ta un, e ta un ko, un sintimento fuerte ku e, e ta subi, e ta baha. Anto despues ke kabi baha, anto kiko bo? Ja. Semper ta bisa, e, e, mi ta den un matrimonio aki, loga un te koko mas spera. So ya, anto bo a bon, e koko ba ku ta ta haltu haltu, e t'ei mema, bo so bon ke hende. Of en ke bo. Juist. Meneer, awor aki mi ta bezig ku un otro muchué tambe ku ta drenta un relashon ku un moslim kaminda e ta un muchué adventista. Ja. Ya kaba ta un begin van een hoofdpijn, toch? Ja, ja. Ke men bo por bay verwacht si e hòmber no bekeer ta bin un problema. Anto nos por yama e konai di Dios? Kòrda bon, loke ku Dios uni no ta unu den Kristu. Ja. E bo ta financielmente, zakelijk, bo ta un ku otro i lichamelijk. Dat is een huwelijk van God voor mij. Sí, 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 ta, e mester ta sini, e mester ta sini. Pero manera nos a bisa tambe, um, ora bo bisa sí, bo a bisa sí. Bo Si comprende? bo a sí di bo mes, no di Dios, di kos ku Dios ta mustra. Bo a bisa sí di bo mes, manera hermano ta bisa. Sí, pasobra no hende por forsa man di Dios, ruman. No, no hende por fors'é, pero bo sí te sí. Ku bo a duna, sea ke ta di Dios o no di Dios, bo a drenta den un ko ku si bo mester a drent'é. Pero bo a Sí, drent'é. pero ora, Ora bo konosé Dios no, ruman, e ta hasi bo liber. Esun ku Dios hasi liber ta liber di bèrdat. Paso Dios no ta uska bo den lokual ku bo no sa. Dios ta uska loke ku bo sa. Paso hopi bia nos ta kere nos sa, nos no sa. Anto ora nos yega serka di Dios, Dios a bisa, Hala serka di mi, lo mi hala serka di bosnan. Lo mi konta boso sekreto. I Dios ta mustra bo bo bida kompleto, kiko ta di dje, kiko no di dje, anto ora bo tin ku hala na afó pa bo sigui Kristu. Mi a komprondé. Mi ta bin bèk riba esei. Mi ta bin bèk. Amen. Jennifer. Ah, mi kier a bisa otro, pero mi kier a dis bisa hermano ku a kai papia ora ku Dios no ta skohe pa nos. E no ta hasiel. E ku bo skohe, e ta keda pará einanan banda di bo. Laga bo hasi lokualnan ku abo a skohe p'e. Pasobra manera hermano a bisa, Dios ta un Dios di libertat. E no ta, no ta, el a dun'é kaba den Beibel, si abo no ke obedes'é, e no por fòrsá bo obedes'é, ni e no ta bai buta kos pa impedí bo hasi lokual ku bo ke hasi. Ku bo ke kana drenta den e relashon ei, e ta keda pariná nan warda bo. Bin bek, pasobra e sa ku bo ta bin bek tambe. Pero esei mi kier a bisa e parti. Pero e parti ku brother Marlon a bisa awor di scheiding van tafel en bed no ta nifiká brother ora ku mi ta den relashon abusivo, tantu lichamelijk of mentalmente, anto mi no por soportá e mas, m'a piki mi pañanan, anto ami ta konsehá tur hende muhé Piki e hòmber su pañanan, but'é eifonan, anto sera bo porta di kas, kambia bo lòk. No sali abo fe de kas i ku bo yunan pasobra asta dilanti rèchtbank, ora bia e proseso di divorsio mes mes, abo ta sali pèrdí maske ku bo tin yu pasobra ta abo a bandoná e kas. Pero si bo saka e hòmber pafó, anto ku e hòmber ke drenta, Bo bel polis, polis ta bin bisa e hombre ei, bai buska un abogado, anto bo regel ku e abogado pasobra e muhé no ke bo mas den e kas, pasobra e muhé ta bisa bo ta mishandel e. Dus nan ta para bo tras, esei ta wet van Nederland. Daarnaast divorcio ta bin kai lat ora ku e partido X no ke duna divorcio, anto e ta saka tur tipo di klase di argumento Pe no divorciá lo costa bo hopi mas pa bo divorciá, pero esei ta resolucion. Na momento cu bo ta gescheiden van tafel en bed, bo busca un abogado, bo financiële toestand ta bay bolto bek, pasobra ta haci un aanvraag na gemeente pa bo por parti for di e homber financieramente. Pero asunto di yu ta otro un asunto. Asunto di yu, rechter ta wak e otro. E rechter ke meni bo ta parti di homber, e homber fei bo. E yunan no tin arte ni parti de koi. Pa bo por kita e gezag di bo yunan for di homber, bo mester bewijs of bo rechter, bo bo abogado mester bewijs rechter ku abo komo mama of e homber komo tata ta un gevaar pa nan ontwikkeling. Anto asina bo por haña gezag riba bo yu. Kual e kaminda ei, negen van de tien keer e ta hopi moeilijk pa bo kana. Pa bisa asina. Dus kada be ku bo ke sali fulano ku bo yunan bo tin mester di firma alsnog te dia nan si dieseis aña. Nan ke sali a bira diesdos aña pero asina. Pero lokual ku mi ke bai bek eigenlijk na dje ta brother Steven. Awe bo bisa un ko ku a keda remarká den mi mente. Bo di Hesus a Hesus ta pordoná anto ora Hesus pordoná tin second chance. Hesus ta duna bo un second chance. Awor mi tin un pregunta pa brother. Un voorbeeld mi ta kue, mi ta kasá ku un hòmber, e hòmber a a gaña mi òf e ta maltratá mi, el a bai ku otro hende, el a kometé adulterio, nos a divorsiá. Segun tempu ta bai, e hòmber a boutisá, e hòmber a risibí bi Kristu, e ta e ta arepentí, anto e ke mi bèk. Awor si ami no kere, mi tambe tin ku dun'é second chance? Of mi por pordoná, anto mi no tin mester di dun'é second chance. Esei mi tin gana sa. Wak, sowieso e pordoná bo tin, nan e pone asinki, si si Hesus ta den bo, bo ta pordon'é. Bo mi ta bisa bo tin ku, pasobra si bo no tin Hesus e ta bira un hell of a job. Si Hesus ta den bo, bo ta pordon'é. Pero e echo ku bo a pordon'é No ta nifiká ku ya mi tin ku tum'el den kas. Dos kos diferente. Bo a pordon'é. Of kasa kuné bèk. Sí, bo a kasa kuné bèk, ta great, ta bo eskoho. Pero e e ta mester, mester pordon, e pordon si, manera nos a siña, pordon ta pa nos mes na promé lugá. Manera ta pa nos mes. Anto, e e ora bo pordoná whatever hende hasi ku bo, e alivio ta pa bo. Bisa tambe, si bo no pordoná otronan na bo debedornan, e tampoko, sí. Sí, bo debedornan. Entonces, Ja. si bo pordoná, e tampoko lo no pordoná bo. So, ken abo ta pa bo no pordoná? Anto, Dios sí tin ku pordoná abo. Por ta e hende su piká ta X, bo piká ta tal, Ja. pero punto ta ku bosan tur dos a faya ku Dios. E, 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 e piká por ta, e tin un otro nòmber, pero piká por piká, tur ta piká. Dus si hende mester pordon, bo tambe mester pordon, dikon abo bo pordon? Pero tu, Awor, tu me mi bek den kas, tu otro, esei ta eh, algo ta keda na hende, si hende ta hasié si of no, pero pordon si, si eh, esei si tin ku kai si. So un bo keda ku rabia ke riba hende tampoko. Sí. Sí, pero no bai casa ku hende. Pero e punto ta si, bo no keda kana ku rencor kontra e hende ke koke la si. Bo ta kunsumí mata bo mes. Bo ta mata kaba bo mes. Pero e asunto den mi pregunta ta e cosa ki mi ke pa bro mi mi ke sa. Pordon no tin mester di kana ku un second chance pa un hende den bo bida. Mi por pordona bo, mi por disculpa bo, mi por hasta stima bo bek, pero mi no wak niet eens een ezel stoot zijn been aan dezelfde steen twee keer. E gezegde ta bisa. Dus mi no tin pakiko di kasa ku bo bek, mi no tin pakiko di biba ku bo den kas bek, si mi no ta sinti esei. Pero mi por pordoná bo si i papia kuminda bo, konta ku bo mester mi yudansa, yuda bo, pero biba ku bo atrobe den kas òf kasa ku bo bek, ami no, pasobra mi bròder bisa woi, Ma Hesus ta pordoná i duna second chance. Awor ami ke sa e second chance ku Dios ta duna ei, no? Kiko e ke, kiko brother ke men ke second chance ei? No, wak, mane bo me a bisa hoy, abo por duna un second chance of bo keda sin duna un second chance. Esei ta, ta keda na abo. Ke men di, por tal nos bisa ba si bo bida sigui bai numa. Bo komprende? Anto, wat betreft e, e feeling di, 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 di ta kasá, ku kon esei lo a bai. A por ta e tei, ba drenta hende bek, pero por ta e tei, e parti komo amigu a keda, e parti komo ruman den Cristo a keda, òf komo próhimo a keda. Tei nan. Men bo no tin nodi fòrsa e ko bai hinki hende den un fòrsa un ko ku no ta bai. Dios manda bo bes e koi. No berde? Pero si pordoná, si lubidá, si laga atras. Esei si. Amen. Bo comprende? Bo bay hinca bo curpa den un co atrobe cu no, bo ta bo asini. Pero den Bijbel ta pone tambe, den Bijbel ta pone tambe cu bo mester casa dos bia cu e mes wende, to? Mi pone e tekst direct. Mester casa cu dos bia ke. No, no casa cu e mes wende di dos bia. No, mi mi ta corda esey, pero. Si, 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 mi ta bay wak cu mi pone e tekst. Si, si hermana y e ta bon si lo ta great, pero un ta un ta na nodi. Nan e pone asina. Wak, tin hende, nos sa di historianan cu tin hendenan cu a casa bek y nan ta feliz. Nan a binse ku otro bek despues di un separashon, despues un tin ku a hasta divorsiá, kasa ku otro bek. Nan ta nan bon bon ku otro. Ke men e ta dependé. Mi no por hala un liña kòrá bisa ku nò, mi no por hala un liña kòrá bisa ku sí. Entonces mi punto sí ku mi ta para riba ta ku pordon sí. Esei sí. Bo comprende? So tin hende tin ku tin ora separá mes pa nan por salba. Bo comprende? Pero pordon si tin cu cay si. Bueno, um, mi ta kere e estudio aki eigenlijk el a cue un otro rumbo. Sí. Pasobra mi a drumi, mi a lanta bek, ke pregunta ku nos a kuminsá kuné. Juist. Pero Ke mi mas a bai, mi a bai un soño, pero mi a bula lanta den e soño me, ke pregunta ku nos a kuminsá kuné. Wel si, anto tin ami tambe ta kier bai, pero ya bin yen pregunta. Ah, ok. Ja. Pero si bo no pordona, mi bai na e pordon. So tin pordon berdadero, tin pordon gaña gaña riba riba, ma Dios ta merece tambe di e corazon. Sí, sí, sí. Pasobra ora bo haña, ora bo pordoná, porque pa Dios pordoná bo, pordoná e persona ku a hasi bo daño, e por ta un gran daño garafal, pasobra nos ta tambe ta ta peka tur dilanti Dios, anto garafal, pero Dios ta pordoná nos. Sí. Pero ami a mag mei un pordoná e persona di kurason, pasobra ku e ta keda persiguí bo den momente. Bo no por haña pas cual cu e pas cu Dios ta duna bo den momento ei den bo corazon. Juist, juist. No, verdad. Ok? Tremendo. Esei ta e pordon berdadero. Dios ta mira bo. Bo bisa bo cu boca. Sí. Pordona, mi ta pordona, pero Jesus ta mira. Anto, hopi bia bo ta manifesta e accion ei. Cu hende ta mira cu ta di berdad bo pordona. Ja. Ja. Juist. Ta p'esei Hesus ke kuminsá na e kurason. Amen. Amen. Ta gradisí Señor. A mi dun'é mi kurason tur dia di nobo. Amen, amen. Dus Sorry p'e stem. Dus Señor nos ta haña nos ta bai tòg un second part pa nos kontestá e e e ko ku nos no a kontestá di e lès, pero mi ke bai tene rumannan muchu largu, mas nos tin ku bin bèk riba dje. Pero e ora si mi kier a contesta e pregunta di hermana Carla, e ora cu su mi di nos no ta cera sin conteste, e pregunta tabata tal, a mi rewind back den mi mente, Carla haci un pregunta, el a haci un pregunta, cua ta Carla? Mi tin e mas o menos den mi mente, mi por gar'e bien ariba cune. Carla, Carla ta ei, Carla ta ei. Mi ta ei, mi ta ei. E pregunta ta, no, den nos iglesia Sí. tin hopi di nos a divorciá Sí, ok. i a bolbe casa. Sí. Anto nos tur ta biba den adulterio, den piká? Pasobra wak, nos no, no tabata sa. Awor nos a sa. E Sí. tempu ya nos no tabata sa. Mhm. Awor, kon awor? Kon pa sigui awor? Nos ta den piká? Ok, ok, ok. Bon pregunta, bèrdat. Um, wak, no basá riba mi palabra, pero lokual ku nos ta lesa kinan mes. Segun si si mi djis les'é atrobe, um, den ese, den Mateo sinku 31, E ta bisa tambe wòrdu bisa ken ku divorsiá su esposo lag'é dun'é un karta di divorsio, ma ami ta bisa boso ken ku divorsiá su esposa, òf ya bo por bòlt'e tambe, ken ku divorsiá su esposo, si no ta pa motibu di inmoralidat, ta hasi e muhé òf ta hasi e hòmber kometé adulterio, i ken ku kasa ku un muhé divorsiá òf un hòmber divorsiá ta comete adulterio. Esey ta palabranan di Jesus. Anto, esey ta asina e ta. Bo manera hermana Carla bo, ok, hopi ruman, manera hermana Carla mi ta bisa, hopi ruman, sea ruman muher den Cristo, homber den Cristo, ta den e situacion den un relacion di adultero, adulterio. Hopi. Sea ku ta sa o no ta sa, hopi ta den dje. Bon, anto e pregunta ta, kiko bo? Bon, anto e, e, e manera nos a bisa hoy, ok, adulterio ta un di e pikánan, nos sabi ku tin mas di e dies mandamentunan, nos tin dies, anto kiko awor mi faya ku e otronan? E pregunta ta fásil. Mi kibra sabat, kiko? Hm? Mi adorá un imágen, kiko? So mi kere también konta aki ta konta ya tambe. Sí, kiko bo? Nos tin divorciá bek. Abrí? Nos tin ku divorciá bek. Da, da, da. Casa di nobo, casa di nobo e kota hermana. Casa di nobo. Unda ku ken? Da, da. Cristo. Sí. Casa ku Cristo kaba. Ok, ok. Ya, no, loke mi kier a bisa ta esaki, wak. Mi tin mi tin bai wak e sita bek, mi tin e den un di e sla e konan. Anto e ta e ta presentá un kaso asini, unda e muchacha tin un un señora, e mester a bai dal aña sa di su kondishon, anto su pregunta tabata ta ki mi hasi? Divorsiá for dje su mi tin, bai bek na mi promé esposo, òf mi keda sin kasa e tòg divorsiá keda sin esposo. Pero e e e contesta e conseho no tabata pa e por divorciá. Como ne bek, e ta e ta taba. Sí, nan bisa e. Bo tin hopi condicion, bo tin condicion caminda e hende casa djaya banda sin ta pa motibo di divor adulterio of morto, el a casa te el a forma su bida te tin yu Te te tur cosa tin djaya banda, cas, yu, henter un bibá. Anto ke tin hasi? Divorciá. Bai bek segun su prome casá, bai laga e yunan ke ta tin of bai ke yunan laga e yunan sin tata. Esei no. Bo ta den un condicion, en berdad bo a faya, pero bo tin Jesus. Bo manera bo tin Jesus ku bo por acudi serka dje. E trono di gracia. Pa un anterior ei bo tin cu bai esaki Jesus, Jesus ta esun cu por pordona bo, Jesus ta esun cu ta bai duna bo awor bek e e pagina limpi keseinan pa bo por start bo bek den caso cu mi hendenan ta biba den condicion y nan rebautisa, nan start nan relacion bek di nobo cu Jesus. Dus ta ta esei ta konta e ora padilanti. No bo bai hasi un chopa chopa ku bo bida bo bai divorsiá djai e kasa aki bek. No, esei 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 no. Bo mira mi ta ojalá mi haña sita bek den un dje temanan ku mi a presentá den e seminario, anto lo mi por present'é e proyekt'é bek. Pero nos ta les'é fo'i fo'i e buki Espíritu y Profesia mes. Bon, hermana Carla? Sí, e ta comprendibel. Sí, dus no bay bula bay bek. Bay, no. Cuenta bay tampoco. Divorciá aki bay casa djaya bek. No, no. No, no. Sí, no. No, ok. Ta comprendibel. Ok, mi rumannan stimá, um, nos no a touch e kos mes de e, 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 nos un kabé, Pues mi no sa ki rumannan ta pensa, lei wak, kiko tin. Nos por siguié mayan si. Mayan atrobe. Si. Amen amen te ora nos kaba paso e no ta kla tin mucho hopi onduidelijkhedennan ainda mi ta mi ta mi ta vinta meskos ku hermano Beulah. Si, bon, yo a rei ku Dios su poder ku nos ei bida, nos ta sigui ku esaki mayan bek riba e liña di e tema. Pero danki tòg pa e preguntanan, hermano Shereen. Hermano Shereen a lòs su pregunta. Falta mi pregunta lòs tantu ku asina ei. E ta bira loko loko hermano Shereen. Pero e preguntanan ta bon, pasobra ta pregunta ku e ta sinta kuné. Anto souiso, ya, ku bo haña un kontesta bíbliko, bo sa kon bo ta kana ku Hesus. Anto mi ta spera tambe ora pa tur esnan ku ta den e relashon, laga nos bisa ku tabata un foute keuze òf kisas tabata den nan bista un bon keuze pero el a resultá malu, kòrda riba na David, sorry, Nabal ku Abigail. Kòrda e historia. Nos sabi ku Dios ta amor. Ta Dios ta mira bo sufrimentu, e ta mira bo doló, e ta mira bo kurason, anto E lo sali pa bo. Oné, poko di despues tempu a mira tur bo 32 dientenan ta afó, pasobra Dios a hasi kos grandi pa bo, testimonio grandi lo bo konta, pero p'esei ta bisa bo, keda fiel, keda fiel, ami mes lo sali pa bo. Oné, mi mes lo bringa bo kaso pa bo. No, no importa ki nos por a faya kuné den pasado, Dios ta un Dios di second chance. E ta, e, e ta, wak, Dios ta amor, rumannan. No mira Dios komo un homber ku sa pará ku su, ku su swing pa ba faya, anto ya, biba asina pa semper. Dios no ta pará ku su zwip, ku su kopa bati nos. Mane? Ok, dus, juist. Sí, pará ku su man abrí, manera e yu pródigo a bini, pa malu ku e yu ta ta, el a pa e yu men por a verwagt ku su tata ta pará bras abrí así. Me me a keda stom. El a verwagt su tata bis'é, bai bèk den e chikí porki. No, su tata tum'é. Esei ta nos Dios. Ok, Jennifer, lastu hende pa nos por sera. Lastu pregunta ku mi por ku brother por siguiente estudio ku brother por definí pa mi inmoralidat kompleto ke men kiko Dios ta yama den Bijbel for di Bijbel tur e kosnan ku ta kai bou di inmoralidat. Sí, e ta den e tema. Nos e rimaya. Tamba bai zoek het op. Nou ta bon, yo si hermana zoek het, hermana tin e, mi hermana ta presente yo ri mañana. Mi no a kabi um keme kos, mi tin bai boek dictionary pa mi hasi. Ah wel, mi hermana tin. Laga esei, laga esei ta un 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 huiswerk pa nos tur. Ok, tremendo, tremendo. Mañana shetor, tur hende ta bin ku su definishon, pasobra nos tin ku, e ta importante den e e e tekstonan ku nos ta studia. Bon? Mi rumannan, hopi bendishon, danki ku nos tur por a subi studia huntu. Amo a sinti mi masha dushi mes huntu ku rumannan. Anto mi a mira ku nos a studia huntu te asina leu. Hopi dushi, hopi dushi. Brother Steven, nos e e grabashon ta riba YouTube, ku hende por wak ku por dele? Mi tin ku awor mi ta bai stop e pa mi por subi e mayan. Bon, eigenlijk no ta kere nos por dele si pasobra mi no a mi sa si tin un ruman a bisa un ko ku ta bisa e koe no mi mira nada personal mi sa ku mi ta ekiboká. Pasobra e ta sigui e ta sigui riba e les di divorcio, matrimonio, reconciliacion, toch? Sí, sí, Of sí. niet? Sí, sí. Dus daardoor. Ja, sí, sí. Sí, sí. Ok, si niun ruman no tin niun impedimento, mi ta subi e mañana di momento. Bon, Bon, rumannan. Tin ruman ku ke sera ku orashon? Para mañan shetor in punto nos ta bolbe subi pa nos pluis e tema aki uit, pa nos sali ku un mente, un pensamentu en cuanto di e tópiko aki. Ok, tur ruman ku ke resa? Di sera di orashon. Bon. Nos ta resa. Manda Tata Celestial, Tata di amor, danki Señor ku bo a permití ku nos por a drenta den bo palabra, Señor. Danki pa bo konosementu, danki pa bo siñansanan, Señor. Danki Tata Santu pa tur lokual ku bo a permití ku nos por a skucha ku nos no tabata sa di dje. Yuda nos pa nos por pone den práktika den nos bida i tambe, Señor, pa nos por ta un testimonio pa bo. Awor ku nos kada un ta bai sosegá nos kurpa, duna bo angel na enkargo di nos pa asina nos por pasa un dushi anochi. Duna bo angel na enkargo di nos pa tene nos pa tene kampamentu rònt di nos kama, rònt di nos mente, nos rònt di nos kurpa, pa asina ta sa nos por lanta meia meinta den mesun ánimo pa nos por sigui nos tareanan di dia. Trese nos maña anochi bèk, Señor, ta sa den mesun orario, Señor, pa asina nos por sigui den bo palabra. Danki Tata Santu, mi ta pidi bo tur e kosnan aki no pasobra mi ta digno, pero den nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Amen. Dios riba nos, tene duro, keda tene nos fe. Amen. Dios ke nos. Amen, amen. Bon. Bendición. Sí. Feliz noche, rumannan. Feliz noche, wel te rusten, rumannan. Iglesia Refugio kier partisipá na tur hende ku den henter e luna di mart benidero aki nos lo bai tin un grandioso seminario intitulá Noviazgo, Matrimonio, Divorsio i Rekonsiliashon, kuminsando den e promé siman di mart ku un siman di orashon i tambe e promé sabat lo bai tin un vigilia I mesora su tras nos lo deal ku vários temanan rondó di noviazgo, matrimonio, divorsio i rekonsiliashon, sentrá den e plan di salbashon. Pues un seminario pa tur hende, asta pa esnan ku no ta kasá òf esnan ku no tin pensá ètòl pa bai kasa. Tambe e temanan lo toka tur esakinan. Pues hasi bo preparashon pa bo por tei henter e luna di mart aki ku Refugio. I si bo ke sa mas di e seminario aki, por tuma informashon atraves di number telefòn sero seis dos, seis nuebe sinku, kuater diesocho òf bo por app tambe. Pues reservá e luna aki kompleto pa bo tei ku Iglesia Refugio. Bini unu, bini tur.